Rien, rien, rien et personne. Je marche au supplice, toute seule, sans qu'on me plaigne, sans mari, sans amis, sans encouragement. Je ne verrai plus le jour. Je ne verrai plus son œil d'or. Je ne verrai plus. Qu'on est digne d'envie lorsqu'en perdant la force, on perd aussi la vie, et qu'un long âge apprête aux hommes généreux au bout de leur carrière un destin malheureux. Moi, dont les longs travaux ont acquis tant de gloire, moi que jadis, partout, a suivi la victoire, je me vois aujourd'hui, pour avoir trop vécu, recevoir un affront. Je prétends n'être point obligé à me soumettre en esclave à vos volontés. Je veux jouir, s'il vous plaît, de quelques nombreux beaux jours que m'offre la jeunesse, des douces libertés que l'âge me permet, voir un peu le beau monde, écouter le plaisir de m'ouï-dire des douceurs. Préparez-vous pour votre punition. Je l'aime, grâce au ciel. non point tel que l'ont vu les enfers. Volage adorateur de 1000 objets divers qui va du dieu des morts déshonorer la couche. Mais fidèle, mais fier, et même un peu farouche. Qu'on me frappe, que Créon me prive du mariage et de la maternité. Jeune, Qu'est-ce que j'ai donc tous fait les aux cœurs dieux? après soi, Ils m'abandonnent. nos dieux, S'ils approuvent mes bourreaux, tels que je le saurai demain. Et je regretterai mon acte. la veille. Mais s'ils les désapprouvent, qu'ils leur infligent mes tortures. Ma mort ne sera pas longue. Ma Thèbes, c'est fini. On m'entraîne. Chef, chef Thébain. On outrage votre dernière princesse. Voyez ce que je souffre. Et voyez quel homme punisse mon cœur. Immolez donc ce chef, que les ans vont ravir, et conservez pour vous le bras qui peut servir. Au dépens de mon sang, satisfaite chimère, je n'y résiste point. Je consens à ma peine, et loin de murmurer d'un rigoureux décret, mourant sans déshonneur, je mourrai Et Phèdre, sans au regret. labyrinthe, avec vous descendu, ce serait, avec vous, retrouvé ou perdu. C'est froid. Rosette, je t'aime. Toi seule au monde, tu n'as rien oublié de nos beaux jours passés. Toi seule, tu te souviens de la vie qui n'est plus. Alors, prends ta part de ma vie nouvelle. Donne-moi ton cœur, cher enfant. Voilà le gage de notre amour. Donnez. Elle l'a fait asseoir auprès d'elle. Me demande-t-elle un rendez-vous pour venir causer avec une autre? Je suis curieuse de savoir ce qu'elle lui dit. Regarde à présent cette balle. Tu nous vois toutes les deux dans la source, appuyées l'une sur l'autre. Tu vois tes beaux yeux près des miens, ta main dans la mienne. Eh bien, regarde tout cela s'effacer. Elle tremble encore et de grands cercles noirs courent à sa surface. Patience, et nous reparaissons. Déjà, je distingue de nouveau tes bras enlacés dans les nuits. Et encore 1 minute, il n'y aura plus une ride sur ton joli visage. Regarde. Elle a jeté ma bague dans l'eau
C'était une bague que m'avait donnée Camille. Rosette, sais-tu ce que c'est que l'amour? Écoute, le vent se tait, la pluie du matin roule en perles sur les feuilles séchées que le soleil ranime. Par la lumière du ciel, par le soleil que voilà, je t'aime. Tu veux bien de moi, n'est-ce pas? Te voilà jeune, jeune et belle dans les bras d'une jeune femme qui t'aime. Ah, Rosette, Rosette. Sais-tu ce que c'est que l'amour? Hélas, monsieur, je vous aimerai. Tu ne sais pas lire, mais tu sais ce que disent ces bois et ces prairies. Ces tièdes rivières, ces beaux champs couverts de moissons, toute cette nature splendide de jeunesse. Et toi, tu seras ma femme et nous prendrons racine ensemble dans la sève du monde tout-puissant. Elle a lu ma lettre, c'est certain. C'est une vengeance. Comme son amour pour Rosette, tu parles. Est-ce qu'elle m'aimerait par hasard? Rosette? Attends. Rosette, attends. Oui? Écoute, mon enfant. Perdican te fait-il la cour? Oui. Que penses-tu de ce qu'il t'a dit tout à l'heure? Tout à l'heure, où donc? Allons, ne fais pas l'hypocrite. À la fontaine près du petit bois. Tu m'avais donc vu? Pauvre innocente. Non, je ne t'ai pas vu. Il t'a fait de beaux discours, n'est-ce pas? Gageons qu'il est promis de t'épouser. Comment le savez-vous? Qu'importe comment je le sais. Y crois-tu à ces promesses, Rosette? Comment n'y croirais-je pas? Je me tromperais donc, pourquoi faire? Perdican ne t'épousera pas, mon enfant. Et là, je ne sais rien. Tu l'aimes, pauvre fille. Perdican ne t'épousera pas, et la preuve, je vais te la donner. Rosette? Rosette! Bonjour, Perdican. Quelle toilette, l'ami? À qui en voulez-vous? À vous, peut-être. Je suis fâchée de ne pas avoir pu me rendre au rendez-vous que vous m'aviez donné. Vous aviez quelque chose à me dire? Je n'ai rien d'autre à vous dire qu'un adieu, Camille. J'aime la discussion. Et je ne suis pas bien sûre de ne pas avoir eu encore envie de me quereller avec vous. Et à quoi sert de se quereller quand le raccommodement est impossible? Le plaisir des disputes, c'est de faire la paix, non? Êtes-vous convaincu que je ne veuille pas la faire? N'y raillez pas. Je ne suis pas de force à vous répondre. Vous m'avez proposé d'aller au village. Allons-y, je veux bien. On pourrait aller dîner sur l'air, ou faire une promenade dans la forêt. Vous n'avez plus au doigt la bague que je vous avais donnée. Je l'ai perdue. Fera-t-il clair de lune ce soir? T'as retiré cette bague de l'eau, Camille, au risque de te précipiter? Est-ce un songe? Connaissez-vous le cœur des femmes, Perdican? Êtes-vous sûr de leur inconstance? Et savez-vous si elles changent réellement de langage, changeant quelquefois de pensée? Je n'entends rien à tout cela. Et je ne mens jamais. Je t'aime. Voilà tout ce que je sais. Dites que vous m'aimez et vous ne mentez jamais. En voilà une pourtant qui dit que cela vous arrive quelquefois.
tous. Oui, pour cette réunion, qui était riche, assez constructive. Bonne fin de journée. Merci. Merci. Oui, très bien. Ce que je méritais, vous l'avez emporté. Qu'il ait gagné sur vous l'aurait mieux mérité. Qui peut mieux l'exercer? On est bien le plus digne. En être refusé n'en est pas un bon signe. Vous l'avez eu par brigue, étant jeune, courtisan. L'éclat de mes hauts faits fut mon seul partisan. Parlons-en mieux. La reine fait honneur à votre âge. La reine, quand elle en fait, le mesure au courage. Et par là, cet honneur n'était dû qu'à mon bras. Qui n'a pu l'obtenir ne le méritait pas. Ne le méritez pas. Moi. Vous. Mon impudence. Téméraire bâtard. Aura sa récompense! Ah, Mercutio. Faites-le dégager.
Une estocade pour réparer cela! Que veux-tu de moi? Rien, mon roi des chats. Rien qu'une de vos 9 vies. C'est là je compte bien m'en régaler. Me resservant, selon votre code, votre genre à mon égard, de m'être arraché les 8 autres. Tirez d'autres vies, m'entraînez pas les oreilles! Vous manquez ça en télétvie! Vos oreilles, ça tire à la mienne! Allô? outrage! Tybalt! Mercutio! Le prince a expressément interdit les rites dans les rues du Néron! Arrêtez, Tybalt! Cher Mercutio, je suis blessé, je suis expédié. Comment te sens-tu? Une égratignure. Une égratignure. Morbleu, c'est bien suffisant. Courage, ami. La blessure ne peut être bien grave. Moi, égratigné à mort par un chien, un rat, une souris, un chat, par un fer à bras, un gueux, un marouf, qui ne se bat que par règle d'arithmétique. Remonte au ciel. Circonspecte indulgence. Et toi, furie à l'œil de flamme, sois mon guide maintenant. L'âme de Mercutio n'a fait que peu de chemin au-dessus de nos têtes. Elle attend que la tienne vienne lui tenir compagnie! Il faut que toi, ou moi, ou tous deux, nous allions le rejoindre! C'est la cause de mon âme. Laissez-moi vous la cacher. À vous, chastes étoiles. C'est la cause. Pourtant, je ne voudrais pas faire couler le sang, ni faire de cicatrices à cette peau plus blanche que la neige et si lisse que l'albâtre monumental. Pourtant, il faut qu'elle meure, autrement elle en trahirait d'autres. Éteignons cette lumière. Puis, éteignons celle-ci. Si je souffle sur toi, ministre de flammes, je peux réciter ta clarté première. Mais la tienne, une fois éteinte, pour peu que je me ravise, au modèle achevé de l'exquise nature, je ne sais pas où est le feu prométhéen qui pourrait la rallumer.
Lorsque j'aurai cueilli cette rose, je ne pourrai plus lui rendre sa sève vitale. Il faudra qu'elle se flétrisse. Je veux la respirer sur la tige. Oh, elle a une paumée qui persuade presque à la justice de briser son glaive. Encore. Sois ainsi quand tu seras morte et je vais te tuer. Puis je vais t'aimer. Encore. C'est le dernier. Jamais chose si douce ne fut aussi fatale. Et il faut que je pleure. Ce sont des larmes cruelles. Cette douleur-là vient du ciel. Elle châtie qui elle aime. Elle s'éveille. Qui est là? Othello? Oui, Desdemona. Voulez-vous venir au lit, monseigneur? Avez-vous prié ce soir, Desdemona? Oui, monseigneur. Si vous vous souvenez de quelque crime que la grâce du ciel n'est pas encore absous, implorez-la vite. Hélas, que voulez-vous dire par là, monseigneur? Allons, faites, et soyez bref. Non, je ne voudrais pas tuer ton âme. Je ne voudrais pas tuer ton âme sans qu'elle fût préparée. Que le ciel m'en préserve, je ne voudrais pas tuer ton âme. Vous parlez de tuer? Ouais, j'en parle. Alors que le ciel ait pitié de moi. Amen de tout mon cœur. Si vous parlez ainsi, j'espère que vous ne me tuerez pas. Et pourtant j'ai peur, car vous êtes fatal quand vos yeux roulent ainsi. Pourquoi aurais-je peur? Je l'ignore puisque j'ignore ma faute. Cependant, je sais que j'ai peur. Pense à tes péchés. Ce sont les tendresses que j'ai pour vous. Ouais, et pour ça que tu vas mourir. C'est une mort contre nature que celle qui tue pour crime d'amour. Hélas, pourquoi rangez-vous ainsi votre lèvre inférieure? Quelle passion sanglante agite tout votre être. Ce sont de mauvais présages. Mais pourtant j'espère que ce n'est pas moi qui le laisse. Soyez calme. Tu te souviens de ce mouchoir que je t'avais offert et que j'aimais tant? Bingo, tu l'offres à Cassio. Non, sur ma vie, sur mon âme, faites venir l'homme et interrogez-le. Chère âme, prends garde au parjure, t'es sur ton lit de mort. Oh oui, mais pas pour y mourir encore. Si, immédiatement. Confesse franchement ton crime car t'auras renié sous sa main tous les chefs. Ça n'effacera, ça n'écartera pas, ça n'effacera pas la haine que j'ai pour toi. Ce soir tu vas mourir, ce soir t'es morte. Alors que le Seigneur ait pitié de moi. Amen de tout mon cœur. Et vous aussi, ayez pitié de moi. Jamais je ne vous ai offensé de ma vie, jamais je n'ai aimé Cassio. L'avouer. Espèce de catin, tu pleures pour lui devant ma face. Ah bah laissez-moi, monseigneur, mais ne me tuez pas. Ah bah, catin. Laissez-moi vivre cette nuit, tuez-moi demain. Non, à l'exécution pas de sursis. Une demi-heure. Non. Le temps d'une prière. Il est trop tard. Dieu. Aussi loin que je me souvienne, j'ai toujours fait du théâtre, que ce soit pour moi ou pour un public. Et cela m'a souvent permis de m'évader de la réalité. Quand je joue un rôle, peu importe lequel, je deviens le personnage. Je prends sa place, ses histoires, son entourage. Je prends sa vie. Je pense que le théâtre a permis de vaincre ma timidité, de parler plus aux inconnus, d'aller plus vers les autres. Avant, j'avais peur de leur regard, de ce qu'ils pouvaient penser, J'avais peur. Et maintenant, moins. Grandir, c'était quelque chose qui m'effrayait énormément, quoi. Et c'est en créant des personnages, en créant des histoires, que j'ai appris à assumer des sensibilités ou à assumer des traits de personnalité qui pouvaient des fois
être de la moquerie quand j'étais au collège. Et je pense que le théâtre, il m'a fait devenir qui je suis. Depuis petite, je vis assaillie de héros tringles, farfelus et aux destins spéciaux. Alors oui, c'est naturel, je rêve bien trop tôt, de sentiments bien trop forts, d'amour, de haine, de folie. Je veux déjà savoir, moi, ce que c'est de ressentir. C'est paradoxal parce que plus on se connaît et moins on fait l'acteur. En fait, le métier d'acteur, ce serait de mieux se connaître pour ne plus faire l'acteur, dans la vie de tous les jours. Quand on a une vision de l'existence qui est celle que j'avais, qui n'était pas simple, on est là pour aller prendre la place de quelqu'un. Il y a une très belle chanson de Dabadi là-dessus qui a été chantée par Reggiani, que je voudrais être ce monsieur qui passe. Donc on se dit, bah lui, ça va, il est content, il est heureux, il n'a pas de soucis, etc. Et moi j'avais envie de m'évader dans la tête des gens qui étaient racontés dans le théâtre. Je peux commettre des erreurs, je peux me tromper, hésiter, pleurer, être en colère, recommencer, oser. Et par-dessus tout, je n'ai plus à me soucier de mes problèmes, puisque ne serait-ce que le temps d'une pièce, je n'existe plus. Mais mon personnage, si. Et c'est tout ce qui importe lorsque l'on fait du théâtre.